Kalau bukan lantaran pengantin perempuan yang ada di dalam, mau bakal Bang Alpi datang kemari. Iya, besi keras ya. Iya, besi mah keras nih, yang lembut makan tahu apa. Ya. Buset, mereka berhenti mau nonton kita kali. Wah iya, kayaknya begitu. Tapi tenang bang, Apa? Masalah syarat belakangan. Gitu. Cuma gue pengen ke Pejaten dulu nanti. Pulangnya lu gue beliin donat yang rasa melon. Lah maksudnya? Maksud gua pengen tanya dulu sama calon pengantin. Ngomong-ngomong dia udah segede gini udah disunat apa belum? Buset, masa gua kudu buka celana ya disunat apa belum? Lah emang apa? Bang, makan donat mana gulanya, minumnya sama jus melon. Ini pengantin laki udah pastinya. Yang gue tanya sama pengantin perempuan udah siap apa belum? Bu, segala tanya pengantin perempuan. Bang, kata tuan rumah kalau lapar nyendok di dapur, sayurnya bayam, sambalnya kentang. Ya. Bang, ini rame-rame rombongan dari mana pada mau kemari? Emang lu kagak lihat gue lagi ada hajat? Mohon maaf kalau saya ganggu acara abang sebelumnya. Bagaimana Di ya? atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Lantas. Sengaja nih pagi hari gue kerja berisik. Gue mau kasih tahu rombongan besan sama pengantin nih Bang Kate baru pada sampai. Kate apa? Gue manggil dia mah. Ya Mbak, anaknya Babang Mustafa. Bang ke Jakarta beli petasan, petasan dipasang pada budal badel. Maksudnya? Abang kata nih rombongan besan malah mirip sama rombongan ondel-ondel. Yang mana ondel-ondel gue tanya? Tuh. Mana? No. Ini pensil alis, bukan ondel-ondel. Orang badannya kurus sih. Hei. Bang, rumah gedungan mahal harganya, pagarnya kawat, tiangnya juga besi. Maksud abang bagaimana? Gua kagak peduli ini rombongan apa namanya. Yang jelas kalau mau lewat mari kudu permisi. Jadi kalau lewat mari kudu permisi. Udah barang tentu bang kudu permisi bang. Bang, ibarat orang tua seorang keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya melangkah dari kampung sawah dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, buah delima di pinggir empang. Ya. Yang biarin batangnya patah. Maksud abang? Perkara terima urusan gampang, cuma saya pengen tahu abang sama rombongan datang kemari pada mau apa? Pada mau apa? Lah iya. Gua kasih tahu hari ini ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan yang ada di dalam mall bakal Bang Alpi datang kemari. Waduh. Tuh bapaknya gua ketawa girang buat habis gajian kali. Bukan main dah. Bang, burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Maksud abang? Abang jauh-jauh datang kemari lantaran perempuan, emang di kampung sawah kagak ada yang cakep. Buset, bang, kalau burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung sawah bukan nggak ada yang cakep, lantaran di sini Bang Alpi punya jantung hati. Jantungnya apaan? Hah? Jantung kempok. Jantung pisang kali, direncah-rencah. Pisang. Baik bang, kalau emang lantaran perempuan lu datang kemari, bang, kelapa puan buah kenari akarnya serabut mirip pohon korma. Maksudnya? Kalau emang tuh Bang Alpi datang kemari lantaran perempuan, tolong sebut siapa dia punya nama. Iya, gue lupa namanya. Namanya siapa sih, Teh? Hah? Sipa namanya. Hah? Sipa. Sipa mana bang? Sipa di sini banyak. Ya Sipa kan ada Sipa, Sipa tuh gelang ada. Gitu. Ini Sipa tuh gelang bukan? Bapak, Pokoknya Empo Sipa namanya. Bang, gua agak salah denger bang. Kagak salah dengar. Bang Sipa anak juragan gua bang. Berarti gua datang kemari kagak salah langkah, gua kagak salah tapak. Bang, kagak salah lu nanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak salah lu sama rombongan datang kemari tapi sayang tuh Bos Sipa udah ada yang punya. Punya siapa yang punya gua tanya? Bapak emaknya. Ya gua tahu bapak emaknya yang punya, masih dia beranak dewek. Lah iya. Bang, ceruk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Alpi yang ngajiin. Biar kata tuh Bos Sipa udah ada yang punya nih, Bang Alpi bersih keras tetap mau jadiin. Oh jadi lu kekeh pengen jadiin juga? Ya gua bersih keras. Besi keras ya. Iya besi mah keras. Iya, yang lembek makan tahu apa? Buset, kereta berhenti mau nonton kita kali. Wah iya, kayaknya begitu. Iya. Oh bang, lu jadi besi keras mau kemari? Iya. Bang, gua kasih saran bang. Kalau lu ke Cikini jangan lupa mampir dulu ke Senayan. Maksudnya? Mendingan lu angkat kaki dari sini daripada hajat lu kagak kesampaian. Oh jadi gua suruh angkat kaki. Angkat kaki bang. Baik, para jago, semua para besan kita suruh angkat kaki. Kita angkat kaki bareng-bareng. 1, 2, 3, angkat. Lah buset, gua suruh angkat kaki apa tadi? Angkat kaki. Pak, emang angkat kaki begitu gimana sih? Leung gimana kalau dua-duanya mau jatuh bukan? Bener ya? Bener. Iya. Tapi angkat kaki yang istilah, Pak. Gimana? Berarti kan suruh pergi ya? Pergi. Lo pergi, Bang. Bang, ibarat baju kepalang basah, ibarat nasi udah jadi bubur. Biar kata Bang Alpi mati berkalang tanah sejengkal dia kagak bakal mundur. Waduh. Buset, udah jauh banget mana baru macet gua. Bang, kalau begitu ceritanya lo gua hargain tak kemauan lo. Lantas? Cuma begini bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Maksud abang bagaimana? Nih gua punya palang pintu belum izinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratan. Oh jadi kudu gua penuhin syarat-syarat. Lah iya, barang tentu, Bang. Berarti beli minyak angkatnya berat ibarat gula disemutin. Berapa banyak lu punya serat, sedikit banyak cepet tebutin. Soalnya di belakang nenek-nenek bedaknya udah pada luntur. Pakai bedak apaan ya? Udah bedak lima kali. Abang romannya ngebat banget, siapa yang pengen kawin sih, main Nah, buru-buru dia yang aja. mau nikah mah emang matahari gue penter banget kita. Oh, gitu. Tapi tenang, Bang. Apa? Masalah syarat belakangan. Gitu. Cuma gue pengen ke Pejaten dulu, nanti pulangnya lu gue beliin donat yang rasa melon. Lah maksudnya? Maksud gue pengen tanya dulu sama calon pengantin. Ngomong-ngomong, dia udah segede gini udah disunat apa belum? Buset, masa gua kudu buka celana ya udah sunat apa belum? Lah emang apa? Bang, makan donat mana gulanya, minumnya sama jus melon. Ini pengantin laki udah pastinya. Yang gue tanya lu pengantin perempuan udah siap apa belum? Bus, segala nanya pengantin perempuan. Bang, kata tuan rumah kalau lapar nyendok di dapur, sayurnya bayam, sambalnya kentang. Ya. Tuh pengantin perempuan udah siap tempur. Buktinya tiap malam tidur celentang. Buset, lu tahu dia tidur celentang? Ya. Ngintipin kali lo. Ada CCTV sekarang, Bang. Oh iya. Lantas bagaimana? Bang, lu denger ini syarat yang pertama, Bang. Ya. Kalau punya pacar banyak nyakitin, yang lu tinggalin cari gantinya. Maksudnya? Tuh calon pengantin kudu lancar ngajinya biar dia bisa ngajarin nanti anak istrinya. Oh, jadi kudu pintar ngaji. Lah barang tentu. Ahli sujud. Ahli sujud. Buset, jangan macam-macam sama orang kampung sama lekar udah dimakan tuh. Ayo, Bos. Bang, belajar latihan, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Nih Bang Alpi ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Saking ku lamanya sujud, Bang. Ditabuk bapaknya. Jadi ditabuk bapaknya pakai sejadah. Sedikit seayat dua ayat kepada Alpi untuk membacakan surat apa sih, surat apa kek? Surat AJB boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. Tuh lihat dia baca surat dulu kok kereta sampai berhenti. Ya Bang, alhamdulillah namanya emang begini nih calon mantu yang diidam-idamin bisa sama ibu ngaji, juragan. iya kan? Untuk bisa dia namanya Kudu segala-galanya kalau laki segala-galanya, mah. Gitu. Bagaimana Jadi- jadi syaratnya tuh? Iya kan, kalau namanya laki mah kudu bisa apa bae, Bang. Iya, ngelas segala. Iya, ngelas apa kayak kita Iya, gitu. ada yang nyuruh marut-marut, Nyuruh marut, ada yang nyuruh marut. Nangis-nangis. Nangis. Kita kan jadi cerita ini. Bagaimana ini jadi ceritanya? Bang, baik Bang, syaratnya gua terima, Bang, kalau gitu-gitu. Alhamdulillah kalau syarat udah terima, mari kita masak. Eh, masuk. Wah, main masuk bae, Nah, Bang. terus bagaimana? Lu terima? Gua perkara perempuan bukan satu syaratnya, Bang, Lah masih kalau ada lu lagi. Kebanyakan banget kayak dealer akhirnya. Bang, lu denger ini syarat yang kedua, Bang. Ya, Cuci muka pakai air satu pohon pinang, akarnya busuk. Maksud Abang? Kalau lu bisa rombongin di gua punya palang pintu rombongan lu, baru gua persilahkan masuk. Oh, kalau begitu naik kereta jurusan Tangerang ikan semelik kawan-kawan. Ini cerita jalannya perang mati mendelik masih gua lawan. Mana, Bang, jawara lu? Lah mana gua tahu? Bang, nggak usah satu-satu, langsung aja semuanya turun. Buset, ngaji di sombong amat loh. Lamaan, Bang. Lu nantangin semua, lu kalau orang segini lu lawan orang segini mau lu? Kagak lah. Buset, sombong, pegang. Lu mau lawan orang segini? Ya kagak. Tadi katanya Jagonya baik. Oh begitu. Iya. Nih, tangkap tuh. Nih. Buset. Buset, jawara kayak gini udah kuru lawan gua. Iya. Buset, jangan lantaran Belum madang kali gua rumah. Ah, tuh, nih. Lu yang kuru mah, segala gua dikatain kuru, mana rambutnya merah begitu loh. Kayaknya yang rambut merah ada nyanyinya bagaimana? Pak, ada nyanyi gimana? Pada nyanyinya itu rambut merah. Ya rambut diwarnain udah kayak ayam sepuh. Pengen good looking, badannya ceking king king king. Oh, iya. Gitu ya. India itu ya. Itu jadi banget. Bagaimana jadinya ngomong sebakul? Lu sih. Lu kan dari guru lu katanya suruh ntar terakhir. Lu maju duluan. Ya, nafsu duluan, Bang. Ntar. Lu maju. Buset, ini lagi nih. Bocah bulat amat. Siapa? Ah? Dibungkus kenangka. Eh Bang, yang mana nih lawan gua? Gua, Bang. Emang lu gak tahu siapa gua di mari? Ya siapa? Eh Bang, lu kenalin, nama gua Rizky, muka gua manis, mata gua jeli. Musuh kagak pernah gua cari, kalau depan mata pantangan buat gua lari. Eh buset, sakti loh. Lah iya. Eh bang, gula ali, gula Jawa, mie tek-tek, mayam penyet. Gue geli pengen ketawa, liat muka lu kayak ketek monyet ya. Kayak ketek monyet. Bukan ketek monyet, pinggang ulang. Bang jangkrik bukan sembarang jangkrik, jangkrik ditangkap ujungnya muter. Ya. Lu liatin permainan gua cingkrik sekali tangkap mental 10 meter. Jauh amat lempar. Kali, gali sumur kali dia, sampai 10 meter sih. Tuh, ntar lu nyontek lagi bang. Ya adek gue juga bisa. Eh bang, pok ame-ame belalang kupu-kupu tepok biar rame jawara pende adu. Nih, Nih, tuh, nih, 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 nih. Awas mundur lu tau. Buset, banyak capung jarum belakang, soal-soalan. Lu capung jarum mulu lu lihat. Nih, tuh, nih. Tuh, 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 tuh. Panda lawan leluwe. Bisa aja ya. Berarti panda Ada ini aja leluwe. Leluwe kuru banget. Oh yang kaki 1000. Ya, kondor, kondor. Buset, badan gede doang. Untung lu kagak Udah, Yang mana bisa lagi ke bang? pohon jarak. Buset dah. Lu badan sini lu. Lu ngapain ke sini? Sono lu. Lu mau nyampur pakai garam lu. Linglung. Masih ada gua bang. Lah emang gua takut. Nah yuk. Pala. Nih. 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 Eh, lu ngapain? Lu ngapain berantem? Lah bocah kayak Lu kayak main duet-duetan di TK. ya kagak jadi kayak joget japin lu. Ulang. Eh. Lah mundur maju gitu. Apa itu? Wah, Eh. Eh. Udah. Itu mesti jangan jewer ya. Kesianan, besok ulang tahun. Mana bang? Masih ada lagi bang. Eh bang, gua bang, emangnya kenapa ya bang? Oh jadi lawan gua. Iya bang, tentunya bang. Eh bang, lu boleh menang lawan dia, lawan gua belum tentu gua menang sama lu. Ya lu kemana ngomongnya? Pojok. Terbalik. Sama bae bang. Baik bang, kalau begitu tadi bang, lu dengar ini baik-baik bang, bulan rawa jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Lantas. Eh, bang, ayah malu sama arwahnya bang Pitung kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan musik. Oh iya. Lu kudu bisa ngaji sama main pukul. Lancar banget kayak obrasan. Ya dia makan penyiar radio dulunya Iya, radio, iya. di stadion. Oh segitu bang. Studio ya. Eh bang solo gonggo sini gonggo yang pukul tong tong kayak cermet. Eh, maksud abang bagaimana? Eh mendingan lu sama gua beradu biar ditonton rame-rame. Hai. Dua. Sat. Udah aja terakhir. Ini yang bener apa dik? Ini kapal orang rusak gue mau gantiin loh. Lo kaki dikasih mata kaki nggak ngeliat lo. Ah buset. Saya pakai kacamata kakinya. Lah bener-bener ini kabel diinjak sama dia. Nih dia nih yang injak. Wah. Emang boleh ngancem kayaknya, Bang. Kepala Mariam lo, lo ada bapak-bapak. Awas, Pak. Pakai ada golek nih ntar. Takutnya copot apa kan. Ya. Ya. Eh, apa gua kaget tadi? Gua yang ngajarin, gua yang kaget kan. Eh, Apa? Bisa begitu udah bagaimana? Eh, golok gua diambil. Udah, iya, beli lagi dia Haji Jamil. Ya, Le. Kalau siang jangan nyalain lampu sebab udah ada cahaya matahari. Terus terang aja udah nggak mampu, abang emang kawan. Abang emang kawin, abang lawan sendiri. Saya lu suruh lawan, Teh. Albi, Teh, turun. Ayo nganten turun. Turun kemana kali ya lu? Jangan begitu dong, dia kan hari ini menjadi raja. Kita daripada mana ajanya akan menjadi sesuatu daripada itu. Eh. Terus ini. Apa ngomong apa ini lu, Teh? Ah. Terusin. Terakhir nih. Ah, gua potong baju lu. Hai. Ya. Ah. Buset. Untung nggak kepotong ujung lu. Ada nggak? Masih ada. Aman, aman. Maju lagi dah kalau aman mah. Aman. Apa lu sosok nih tadi mah? Habis. Baik. Habis. Out. What? Habis. Baik. Habis. Out. Nah, lu kondor. Iya. Wah, rasain dah. Lu ada pesan-pesan terakhir nggak? Ada bang. Apa pesan lu apa? Pohon paya di pinggir sumur, jangan biarkan batangnya patah. Kalau saya kagak ada umur, tolong makamin saya di makam pahlawan Kalibata. Lu kata pahlawan. Pengen dimakamin Kalibata, lu di RW lu gua susah lu, dimakamin di mana? Jadi bagaimana saudara? Jago lu udah pada rubuh semua. Bang, baik ya bang. Syarat pertama abang udah jalanin saya, syarat kedua juga udah abang laksanain. Alhamdulillah. Jadi begini bang, beli buah borongan banyak yang busuk di pasar minggu buat arisan. Ya. Abang berserta rombongan dan dipersilakan masuk lantaran ditunggu sama calon besan. Oh kalau begitu bang, beli kemoceng di pol tangan, nangkap ikan dari keramba buat tamu yang kondangan moceng. Kalau makan jangan pada nambah. Ya, yang jadi. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Oh.